Bueno, lo que no tiene lavadora, mire, vean. Lavadora Vitico. 100% carupanera. Bueno, de Guatapanare. Mire, una olla. Una olla. Un motor. Ahí está la polea. Mire, una madera. Y dele que él vive. El inventor, ese que está ahí. Los que están interesados, bueno, escriban y le hacemos una.